Tips atasi batuk saat puasa dan mudik. Batuk yang mengganggu bisa datang kapan saja. Ketika batuk datang di saat bulan puasa, tentu kita akan menemukan banyak kendala untuk mengatasinya. Beberapa kendala yang dapat muncul, misalnya kesulitan dalam mengonsumsi obat, serta kurangnya konsumsi air putih yang bisa membuat batuk sulit hilang. Saat bulan puasa, apa saja sih yang bisa kita lakukan untuk mengatasi batuk yang mengganggu? Cukup istirahat. Istirahat yang cukup dapat membantu tubuh mengembalikan stamina yang hilang dan menambah energi. Energi ini dibutuhkan tubuh untuk meningkatkan sistem imunitas tubuh. Sistem imunitas inilah yang akan melawan infeksi virus atau bakteri yang menyebabkan batuk. Saat Anda sedang mudik, usahakan untuk selalu istirahat selama perjalanan mudik dan hindari begadang. Anda juga dapat mencoba menambah satu bantal saat Anda tidur untuk mengurangi batuk dan sesak saat malam hari. Hidrasi. Gantilah kebutuhan cairan Anda saat Anda berbuka puasa dan sahur. Cobalah untuk mengonsumsi air putih minimal 1 hingga 2 liter dalam sehari, terutama saat Anda sedang batuk. Air putih dapat mengurangi kekentalan dari dahak sehingga bisa meringankan batuk. Anda juga dapat mengonsumsi teh panas saat buka puasa dan sahur untuk mengatasi dahak yang kental. Mandi air hangat. Mandi air hangat bisa membantu mengurangi batuk Anda dengan mengencerkan dahak. Konsumsi buah dan sayur. Studi menunjukkan bahwa mengonsumsi makanan yang tinggi akan serat, terutama yang berasal dari buah-buahan, bisa mengurangi gejala dari batuk. Saat Anda sahur dan berbuka, coba tingkatkan konsumsi buah-buahan seperti apel, pir, pisang, dan jeruk. Kumur-kumur. Kumur-kumur dengan air hangat yang dicampur dengan garam bisa menjaga kelembapan tenggorokan Anda sehingga bisa mengurangi batuk. Berkumurlah selama 1 menit, namun jangan telan air bekas kumuran tersebut. Konsumsi obat batuk. Apabila dengan cara alami batuk Anda masih mengganggu, berarti ini saatnya Anda mengonsumsi obat batuk. Ketika waktu berbuka puasa dan sahur, cobalah untuk mengonsumsi obat batuk. Obat batuk yang Anda konsumsi bisa disesuaikan dengan kondisi batuk Anda, apakah kering atau berdahak. Bahan-bahan alami. Saat Anda berbuka puasa dan sahur, Anda bisa mencoba mengatasi batuk Anda dengan mengonsumsi beberapa bahan alami yang bermanfaat untuk mengatasi batuk. Bahan-bahan tersebut adalah madu, peppermint, jahe, chamomile, atau eukaliptus. Anda bisa menemukan bahan-bahan alami tersebut dalam obat batuk, teh, atau dalam bentuk minyak yang dapat dioleskan di dada atau leher untuk mengatasi batuk yang Anda alami. Saat Anda batuk, ingatlah juga untuk hindari merokok karena dapat memperberat kondisi batuk yang Anda alami. Selama Anda mudik, cobalah juga untuk menghirup udara segar selama perjalanan dan gunakan juga baju yang berbahan tebal sehingga memberikan efek hangat saat Anda berkendara. Ingatlah tips-tips tersebut untuk mengatasi batuk yang Anda alami. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.